Pinaka kabupatén sané taler akéh madué sentra peternakan unggas, Pemkab Tabanan setata sayaga ngarepin kawéntenan virus flu burung. Parindikan puniki kalaksanayang sasampun wénten kasus flu burung ring Klungkung, daweg makudang-kudang galah sané sampun lintang. Nambakin kawéntenan virus flu burung ring wewidangan Tabanan, pemerintah sampun nglaksanayang makudang-kudang pangupaya, sakadi nguningayang majeng tigang lembaga sané wénten, pamekas Dinas Kesehatan, Dinas Pertanian wiadin RSU Tabanan, malarapan antuk ngamedalang surat edaran mapaiketan sareng pangupaya sané prasida kalaksanayang. Puskesmas taler kaaptiang mangda nglaksanayang protap kasus infeksi, inggian DBD, flu burung wiadin sané tiosan, sané katureksain prasida KLB. Punika taler ring Dinas Pertanian sané ngamongin widang peternakan, mangda taler setata nglaksanayang koordinasi majeng soang-soang UPTD kecamatan, mawinan setata waspada saha digelis nguningayang yéning manggihin kasus flu burung. Wakil Bupati Tabanan Komang Gedé Sanjaya maosang, tiosan nglaksanayang koordinasi, jalur masuk unggas saking dura Bali taler katureksain becik. Flu burung ini yang ada di Nusa Penida, kami sangat hati-hati di Kabupaten Tabanan. Dan tadi pun, kemarin pun sudah kita instruksikan kepada Dinas Kesehatan melalui PPL-nya, segera mungkin melakukan sosialisasi terhadap peternak-peternak yang ada di seluruh Kabupaten Tabanan. Kita antisipatif penyebaran flu burung ini. Kenapa demikian? Karena kita unggas di Kabupaten Tabanan ini sangat banyak sekali, sehingga nanti tidak berdampak terhadap ketika terjadi suspek baru kita ngeh. Nah, kita ini lebih baik antisipatif dulu. Ketika ada salah satu kecamatan, kabupaten lain di Bali, kita di Tabanan sudah antisipatif lebih dahulu. Wewidangan Tabanan sané dados sentral peternakan unggas kadi ring Penebel saha sampun madué standar operasional, mawinan baya sangkaning virus kaaptiang prasida kaluputang. Trimaja Bali.